Pak RT, Om Ali. Siapa? Saya mengucap syukur ya kepada Pak RT, kepada Pak Mali sebagai keamanan. Siapa? Yang kira-kira di wilayah kita ini sekarang ya sudah ada peningkatan untuk keamanannya. Maaf, Pak. Kono kayak lu bangkis mah. Mau sengaja, Pak. Memprot lo. Sopan dikit dong, Li. Iya, saya tahu. Kan gua atasan lo. Ampun nangka. Ngerti kan kata saya tadi? Kagak, dia mah. Bu bangkis dia dan saya. Oh iya, itu saya tahu, itu jelas kelihatan mata saya kok, masa saya nggak tahu. Jadi, Mak, bagaimana, Pak? Jadi saya mengucap sama Pak Bolot sebagai ketua RT.